poduszkach. Dzień się skończył, nie pora na psoty. Dzień się skończył, nie pora na psoty. A ty, Wando? Ja nie zasnę, przecież ktoś na flecie gra. To jest Słowik. To nie Słowik. Jak nie Słowik, to kto? Ja. Spójrz, przez okno wskoczył chłopiec. Strój z zielonych nosi liści. Śliczny chłopiec? Taki sobie, śpi. Na pewno nam się przyśni. Nie, nie, on tu jest, naprawdę. Baj, Bajlandia, wyspa cudownych zdarzeń. Bajlandi, fale śpiewają brzegą. Baj, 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 Bajlandi, stale jest coś nowego. Ja jestem hak, kapitan hak. Szpon zamiast dłoni to mój znak. Żelazny szpon, straszliwy szpon. Nie noszę broni, starczy on. Rozszarpię od razu żelazny mój pazur. O, na drobny mak. Rekina, niedźwiedzia, mrówka jak śledzia. To broń, żelazny hak. Rozszarpię od razu żelazny mój pazur. O, na drobny mak. Naprzód na czerwonoskórych! Teraz ja z nim będę igrał. Jakubie, hej, to ja, Piotruś pan. Piotruś pan! Za nic się ma, ha, ha, Piotruś pan! Piotruś pan! Zbladłeś jak ćma, kiki! Wypij tran! Kiki tran! Bo z ciebie drwi, kiki! Piotruś pan! Piotruś pan! Choćbyś potężny użył dróg, to łez nie śmieszy taki wróg. W lot każdy twój odgadnę plan. Jakubie, hej, to mówię ja, Piotruś pan. Piotruś pan! Piotruś pan? O, rzeki mieszkowie moi, drawy łotry z końca świata! Smarka żarty ze mnie stroi, a mnie? Krzyżać? Gdzie armata? Bum! Bum! O, nie puszczę płazem! Och, och! Trafią nas tym razem! Piotruś, skąd ta ci? Już po burzy. Krokodyla hak usłyszał. Patrzcie, zmyka aż się kurzy. Ja jestem pan krokodyl, natura we mnie taka, że gdy wychodzę z wody, chcę zjeść Jakuba. Aha, tutaj, tu jesteśmy! Zabłądziłam trochę w drodze. Czy wam nie potrzeba srebra? Nie, wystarczy! Więc odchodzę, rosy na śniadanko zebrać. Wróżka zawsze jest potrzebna. Dziękujemy wam, syreny. Płyńcie sobie teraz dalej, a my tutaj odpoczniemy na sterczącej z morza skali. Przestań wiosłować, bracie Bezwale. Niby dlaczego? Ślepa kuro, chcesz nas roztrzaskać? Jazda na skałę! Wyciągaj z łodzi czerwonoskórą! Wlecz ją za nogi, a ja za ręce. Ej, odgryzła mi ucho całe. Głupstwo nie będzie kąsała więcej. Za chwilę przypływ za nogi. Ty być wspaniały, biady ojciec nasz.
ty być szlachetna, świetna, blada twarz. Ja chcieć wypalić z tobą ustroju fajkę pokoju. Fajkę pokoju. Wydać za ciebie, wytoczyć krew. Tu być fajeczka, o le le le. O synu słońca, księżyca synu, tyś ze mnie sznury zerwał pirackie. Przed tobą dumny szczep pikaninu, dzięk czynnym leży na ludzie. Ej wy, koło to zbiry pędzaki. Takie przepuść. Milcz, wściekły psie, dość grania w kości. Gdzie są dzieciaki? Śpią pod pokładem. Sprowadzić je. Rozkaz, szepunciu. Chwik się uwidę. Wyłazić! Słychać już kajdan brzęk. Chciałbym na statku mieć tę dziewczynę. Warda diabeł, lecz ma swój dźwięk. Chłopacki blady jak dwa opłatki, a ona w oczach ma duby blask. Jaha, królewna! Milczeć, gagatki! Jesteśmy. Po co wzywałeś na rzec się Piotra? To przecież zdrada. To nasz przyjaciel. Kochamy go. Nie będę takiej przysięgi składał. Ja też nie. Ej, zabrać ją. Piękny jej oczom sprawie teatrzyk. Mocno do masztu przywiązać liczną. Już przywiązana. Niech teraz patrzy, jaki bal sprawię drogim braciszkom. Kupię, żon się. Wróżka i wiatru. Rząd pan, co braci? Wiecz małgnisty. Oczy okrutne. Pościecha wszystkim. Krzywdy odpłaci. Ratować życie. Czekać za burtę. Duże, wyzłódzki. Cześć. Na kubie haku skończona gra. Niech się rozstrzygnie, ty albo ja. Okaż rycerskie twoje maniery. Stawaj do walki twarzą w twarz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wąs mi obciął. A masz, a masz. Łupi smarkaczu, chwyciłem broń. Śmierć ci zgotuje, lewa ma dłoń. Dość mam twej pychy, twej mlecznej cery. Twoich piosenek poze mnie drwią. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zgubiłeś szpadę, więc podnieś ją. Szatan, nie dziecko, strach ściska krtań. Ach, oj! Upadłeś, więc proszę wstań. Zwycięstwo! Pirat skoczył do wody. Ratunku! Co to? To jego głos. Piotrusiu, popatrz, tam jest krokodyl. Jakubie haku, marny twój los. Na nas czekaj, daję wam znaki. Co to, kto to? Gdzie jest Piotruś? Jaki Piotruś? Nie ma go? Chcieli zabić, chcieli otruć. Och, strach, o czym te dzieci śnią. Kołcho uwierzywano, do dzieci presowano. Widziałam przecież, przyznajcie sami, wasz koniec pod gwiazdami. Musi nocą czuwać, a dzieciom chce się fruwać, więc odlatują gdzieś chętnie znane, pozostawiając mamę. Nie szczeknę o tym pani, lecz proszę was kochani, gdy znów ochota wam przyjdzie nie spać, zabierzcie z sobą pieska.